Mejuah-juah man banta kerina, enggo ka me kita seh ku bas pekan doanta tahun 2026. E maka sope kita bengket, radu ras lebe kita ngorati bahan pekan doa berngi si pertama, endam si bas PJJ, kenca telu wari kita ras keluarganta. Jadi bahanta ibuat i bas kitab Daniel, bindu 9, ayat 20 seh ayat 23. Ogeken kami bagenda katana. Terus aku ertoto, ngakuken dosa-dosangku ras dosa-dosa bangsangku Israel, janah mindo alu mengiskis man Tuhan Dibatangku, gelah ipajekkenNa mulihi Rumah Pertoton si Badia e. Tupung aku ertoto denga, malekat Gabriel si enggo kuidah i bas pengenehenen si perlebe, reh kabang ku inganku. Sanga e enggo seh paksana mpersembahken persembahen si karaben. Iterangkenna man bangku nina, "O Daniel, aku reh ku jenda nampati kam, gelah ierti kam nubuat e. Tapi ibenakenndu mindo alu mengiskis, tupung ibenakenndu mindo alu mengiskis man Dibata, ialoina kam. Keleng kap atena man bandu. Janah erkiteken si e aku reh lako nurikenca man bandu jabapna. Genduari perdiatekenlah dage, tupung kuterangken man bandu pengenehenen e." Terjeng jenda. I bas wari si pemena, enda kam si jadi tema umum si ibuat si ban gerejanta, e me kap ertoto alu mengiskis. Jadi, tek kita maka enggo sipahami kai sura-sura temanta enda bagela. Enggo sieteh maka mengiskis e menjadi karakter doa bage. Ajarina kita mengiskis, tapi sope ku je, perlu kuakap siantusi latar belakang ras konteks si jadi man Daniel enda, kekelengen Tuhan. Sieteh maka i bas paksa e dah kam rumah pertoton kalak Israel tupung kalak enda ibaba ku Babel dah kam iruntuhken. Jadi sebenarnya ada tragedi luka teologia bagelah bas pusuh kerina bangsa Israel, seh maka memang ya menyedihkanlah akapna. Menyedihkan. Teridah tempa i je kalak enda talu ras Dibatana kerina bage. Jadi banci kataken dahndu, pertoton Daniel enda pe banci terjiwai kita bage, terbayangken kita berdasarkan kehancuran hatinya bage. Arah e kari si dat makna ntah pe usihen kerna kai si maksudken mengiskis enda bage. Maka kita pe kin mau dah kam bage nge. Artina situasi si ialami kita sangat mempengaruhi fokus ras kusukna kita ertoto. Biasana reh beratna perbebenta, reh fokusna kita ertoto. Bage ini. E maka, dibuat menjadi latar belakang ini bahwa mereka tuhu-tuhu kal ia i bas nggeluh i bas pertoton. Nah, kekelengen Tuhan. Enda pe situhuna sangat dekat hubungannya dengan tema tahun ini. Tahun ini nandai Dibata atau relasi dengan Tuhan. Daniel ini mengiskis, dia karena memang dekat sekali hubungannya dengan Tuhan. Dia seorang yang taat i bas agama. Ras aturen-aturenna kerina taat. Mulai dari Daniel 1 sudah kita banci sibuat gambaren ketaatan Daniel. Mulai dari makannya, jam doanya, semua Nampak ketaatannya bage. Jadi dia sangat berelasi kuat dengan Tuhan. Karena dia berelasi kuat dengan Tuhan dan dia menyadari situasi bangsana, je kap turah ukurna mengisngis mindo man Tuhan. Alu bage dat kita, kata mengisngis enda da kam, adi sidalami itu sangat kompleks. Didasari oleh perasaan sangat penting, ingin segera dijawab, keterpurukan hati, ada juga di situ sedikit meseksek, konotasina deba megekgek, sedikit memaksa, e kap bas kerina mengisngis e. La ngadi-ngadi, la bosan-bosan. Em sikatakenna ayat 20, "Terus aku ertoto." Nah, terus gitu, nggak ada sedikit pun, gua ngataken jedana banna bage. Terus aku ertoto sampai dapat, gitu ya. Itu kata-kata ayat 20, "Terus aku ertoto." Mengisngis. Luar biasa. Sampai adi aku memahami, dia meminta itu sampai Allah tidak punya alasan untuk tidak menjawab. Bage kuakap tempa kusimpulken. Tutup Daniel e kerina alasan-alasan Dibata untuk tidak menjawab ya. Dengan apa? Dengan memaksakah? Bukan. Dengan kehidupannya. Dengan kai gelar, kedekatanna dengan Tuhan. Kadang da kam lit perbage dina, adina si reh man banta e sahabatta. Agak lit kap ken ikatan yang mengharuskan kita untuk menjawab, kan begitu. Apalagi dia minta dengan mengisngis. Luar biasa, aku pikir, oh, ih, luar biasa si Daniel. Dia terus berdoa. Terus berdoa. Karena dia tahu yang dia minta itu adalah bagian dari harapan Israel, membangun bait suci kembali. Ma labo situhuna pemindon e labo katangku untuk dirinya sendiri, kan begitu. Dia pun tahu apa yang dia minta. Gelah kal min Tuhan bangun mulihi rumah pertoton Israel. Itu harapan bangsa itu, doa umat itu. Sehingga dia juga berani mengisngis, ya. Luar biasa lah. Em karakter si lit i bas mengisngis enda. Mengisngis, meseksek. Luar biasa. Bolehlah kita, gua gelarna, sipahamilah apa yang dilakukan oleh si Daniel ini. Tapi siidah apa yang dia lakukan juga, ya kan? Dia kan orangnya, ya, orang-orang doa kin dia gitu dah. La pe lit sura-surana sope si enda. Lu pindona pe misalna sanga lit jebaken sama dia kan, waktu ise mindo ku Dibata si deban, itamaken ku gua singa. Dia tidak meminta kok sama Tuhan supaya dibebaskan, tidak ada. Tidak ada. Tapi memang dia berelasi dengan Tuhan. Bagi kata teman-temanna lah, walaupun Tuhan hari ini tidak menolong kami, kami selalu menyembah Dia nih. Bage kin relasina, bage maksudku. Ya, dia paham, mungkin hari ini Tuhan tidak mau menjawab. Iya, bage. Karena dia sudah kenal, ada relasi yang dekat. Udah tahu dia gitu, udah ngerti dia apa yang Tuhan lakukan itu pasti yang terbaik. Bage, itulah maka pang ia mengisngis, turang senina. Maka seterusna, apa ulihnya? Inilah. Enda agak kecepatanna tinggi. Ulihna kecepatanna tinggi. Sanga ertoto denga. Oh, sanga ertoto denga. Adi bas ayat 23, nina bagenda, tupung ibenakenndu mindo alu mengisngis. Berarti Tuhan pun dah tahu kali karakter Daniel ini ya. Benakenna denga ngertoto, enggo suruh Tuhan Gabriel reh njumpaisa. Hebatlah ya. Begitu dekat mereka ini gitu maksudku, antara Daniel dan Tuhan. Luar biasa, enggo ka reh sekali atena. Enggo tehna jamna. Enggo siantusen ia, enggo siangkan. Hebat begini. Jadi, e maka tupung benakenna denga, pas toto karaben nina, berarti memang disiplin si Daniel ini, disiplin dia berdoa. Sekali enggo ka reh Daniel, ate Tuhan, hebat kal pertemanan kalak enda. Luar biasa ya, enggo ka reh, maka langsung kirimna. Dan si Gabriel yang ngomong, bage benakenndu ertoto, nina. Ialoina mis kam, nina. Berarti kan ada pesan Tuhan dengan Gabriel. Ini pasti udah datang bentar lagi. Ah, sana, sana. Bage kira-kira. Hebat kali ini. Maka bage denga pe benakenna enggo reh Gabriel, si atena nuriken pengenehenen ndai si pindo si Daniel. Itu ya, hebat kali ini. Jadi mengisngis ini, kalau ini menjadi darah kita gitu, dalam berdoa, ya, kita juga akan mengalami apa yang dialami Daniel gitu. Apapun jawab Tuhan, mau bilang iya, mau bilang tidak, dia datang gitu. Dia datang menemui, sama seperti dia mengutus Gabriel untuk Daniel. Itu dia kira-kira. Jadi hebat sekali ini. Katakenna, ialoina kam, sebab keleng atena kam. Rupanya Allah sangat menyukai orang yang hidup di dalam doa itu. Apalagi yang berdoa itu memiliki relasi yang dekat sekali dengan Tuhan. Jadi kita bas pekan doa enda, kita mau dipulihkan kedekatan kita, relasi kita dengan Tuhan. Gelah pang kita mindo alu mengisngis. Janah sope pe si benaken ertoto, enggo teh Dibata. Bage kal me maka enggo siakap meriah i bas pertoton e, sekali enggo kami reh anakku ndai atena. Sebab biasa pe bage. Bage me kuakap i bas pekan doa berngi si pemena bas PJJ enda, tek kita, bahan enda akan memberi refleksi mendalam sama kita, erlajar arah kedekatan Daniel dan cara Daniel berdoa, ajarina kita, gelah sikut-ikut ka ku wari-wari si reh enda. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur ras mejuah-juah.